Oberek. Oberek, koleczka, pod zlewem szafeczka, w szafeczce ziemniaczki. W ziemniaczkach jest tonka, Biedronki kuzynka, też bez ogonka. A na tej stonce czarne paseczki, widać pomiędzy kratek siateczki. Wiada stonka. I dziadek, i babka, i ojciec, i matka, i z dola sąsiadka, i wszyscy w rodzinie, czy duzi, czy mali, od wieków kartofle łapczywie wcinali, a ja już nie mogę. Koniec! I basta! Ja chęć mam na schabowę. I poszła do miasta. Szła tydzień. A jednak nie zmienia pomiaru. Dopełzła do miasta i włazi do baru. Wiadomo, w barzach obyczaje utarte. Podchodzi don kelner i podaje kartę. A w karcie... Okropność! No, przyznacie to sami. Jest kartoflanka i placek z kartoflami, ugotowane i upieczone. Kartofle w opilkach i pokrojone. I pire, i frytki, o, i chipsy serwują. Kopytka i śląskie kluchy gotują. Sałatki z kiełkowni, ruskie pierogi, Boże drogi, ojej. Ziemniaczane matki z kartofli, kotlety. No nic, bez kartofli nie ma niestety, wow. No widzisz, Tonko, gdzie twoje schabowe? Nic. Nic w gazospisie nie jest nowe. Może to ciebie ciut podbuduje. Ziemia jak do schaba dobrze smakuje. Tam jakieś straszne pyski. Jeju, jeju, co to? Krzyczy żonka. A to stonka, a to stonka. Stonko, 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 będzie pedał naszych pór. Święci kiłk w górze, stonko, uczmy się do tych gór. Daje się woda, siostry na woda, daje się dalej na stawę. Wytrzemy stąd, ten zboże wodę, my zawsze mamy fach. Józef wie obrąci, połączyli z Wami łączki. Mieli krowę, ale zmarła. Powiem stąka ją zmarła. Stąko, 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 ręce do naszych kur. Świeci w górę, stąko, uczmy się do naszej kur. Raz jeszcze wolę, stąka woda, daj się dalej na stawę. Już tak było i świecie żyło. My zawsze mamy fart. Ja jeszcze tylko przedstawię moich aktorów. W przedstawieniu udział wzięli Stonka Cylinka. Brawo dla Stonki. Kelner Antoni. Narratorzy Józefa, Danusia i Andrzej. Goście w barze Jagoda i Ela. Proszę Państwa, przedstawienie było inspirowane i wzorowane na kabarecie Olgi Lipińskiej, właśnie pod tytułem Stonka.